Hello everyone, kumsudung appíngém, silo Lolannguni ganné borki kutéla okkoné, pora tokol gídak, yubu toka biyé, aina man léngkanyé nolum, odokké borki sin kuyé, katel loto, homo pain paman léngkanyé gípopé. Okka supak borki ungkoropain pítakbong, sogung toyé, olo, asolo, tolo pangulu so, kesukulam rilik popé. So, odo malik gela toyé, yubong ai, yampo léngkanyé ko amílo, katel loto. Oh, hampak kesukulam ringa likda. Rilik popé bar. Kesu rilikam takbo, ras malik tak bale. Sein, hampak malik tak. Sein sé. Ade, orko sé, jon sé. Jon sein sé ras rilik tak, supak tolik popé. To popé, katel loto. To kat popé. Wah, tolik popé itu, itu tolik. Ete dai, ete dai. Ura jahaj dol gitu. Doi yaranye bo. Odokké sektang to. Sektang to. Odokké supak ngolu pora tongap takbong, borki kupoi. Odo. Paiji léngkanyé kupopé. Odokké supak Lolannguni gíla gíl gídungkubo, tolik gíl gídakku. Odokké yampo kadakku to léngkanyé ku diga aiji. Good morning appíng kolopé, malok ngoluk porang tolik namdém ngo kangkokul gídak. Ongo aina man kapolai, gípolai. Lolat, ongo aina man. Ai, ai. Kapong kakupé. Katulu to. Mai ngoluk kunam borki kudam. Tolik gíl kaku. Lolat josal kangkitoku ongo aina man. Ekdam ko ai. Kamang. Kesun topak la matang. Topak na mata. Porang ke kapolang koi. Tu ekdom totak. Totak ai apiko. Ide. Luat kangkitaka. Amílo idu bona. Jabo tum pak poto. Apa lagi dakkai? Jabo sambil ka. Okko ada. To pita pita ningi pirni kara. Akon nom kapolang kui. Akon dé kolo. Ajo ruk dum parsu to takai. Seng apa dah? Kapolang kui. Wah. Oh. Putin ada, obu, putin. Sein, ini apiro kara. Yo, na apiro naman. Yo, ama, ini apa? Oro karapuko. Segai. Apa meo nak tota guys. Kapolang kal. Aiya, bura harap do pakan. Berada amat. Uba jo yu bador kal. Yu barak ba. Bale. Omalam kami itu mah. Uba dor ko sesina atera. Ini. Oput capsule dong. Udah. Udah. Udah ini deh. Yu pirni kara. Apa ke ini deh? Udah kara. Silo. Sé bonangka. Yubí dorni ko, íngí tindang ko. Do bona.